Tuttut tunisaallualereerput. Pisiniaq ajunngitsorujussuupput. Pisiniassattarput. Silaqqissorsuugaami tuttunniat ilaat Qeqertarsuatsiaat kujataatungaani tuttunniarput. Peqarluarpa? Naa. Uku takusagut taava pisarivagut. Qullartinnginnatta. Kiannermik aamma. Sinaginnermik ajornaqaaq. Pisiffissaannginnami kiaginnarnermi. Taamaattoq sapaammili tuttut apuunneqarmata kalaaliaratoqqami ulapputtoqarpoq. Ippassaq ulapippugut. Tuttorpaalussuit nuukkunarput. Qassit immaqa missaat takkussuunneqarput? Immaqa 30, 40 tungaanulluunniit. Aallartivissuarput. Assut nuannerpoq takuneq, inuppassuaqartarpoq aallarteqqaarami. Ualikkut takkussuutiinnavittarput soraarnerata nalaani. Taamaakkami kalaaliarat tassa manerulaartariaqaraluarpoq. Kalaaliaratoqqami tuttut piariikkat kalaaliarartaamut tuniniagassanngortinneqartarput. Tuttunniarneq arfininngormalli aallartilluaannaqaaq maanilu kalaaliarartaami pisiassarpassuit imaaginnavipput. Maannamut qanoq tunisaqarluartigivisi? Tunisaqarlualaartorujuuvugut, siatassaanerusoq kisiisa apersortarpai. Taava suppaliassat ingerlallualaartorujuupput. Ulapeqaagut ippassaq karsi 10 tungaanut takkuppaat.